Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soninko, soninkon xanmu kano duna tonxo ŋun naxati. Xeeri fayi, xeeri fayi, konda xen xeeriti. GOB, Gumane Online Business, yende ke xeeri daga na tintondoyi. Yelli te xa danganti ke xeeri xoreya na tintonde xa kompol la kunga, a kitande nga ma xotan maxa, a jonko nga ma xotan maxa. Ken ni mani, wattengene katta xaso kebe kundu, sun xaso ɲani, sumu xaso ɲani, baraji muri xaso ɲani, me hirinden xaso ɲani, a fasangunta on xoren. Idani ken bakati, sere su ga da an cuxulanten ŋa hoya kota ŋa, an cumu halle, ho na an cuxulanten ŋa sirin siri, ken di mane tamare. Nan cumun kutu, na kutu yugo honnone suya, a barajen xore xa tamare ɲin number one, Allah fare nga da ko sallallahu alaihi wasallam. Tamare hunci bane, an ga na wutu na kini sumane, sumu haqqati, sumu kuti haqqati ŋa na kiɲa ŋa ni sumun kutu ti ke ŋa. Ke sumana ga da barajin bakke be kita, Allah fonnan ciraxundi, a na wutu a na kinan ken be ga da ke tamari hunci bane wutu na kini ke sumana ga di sume ke kuttay. Awa ke baxati, Gumane Online Business rite xa dangan nanti tamaren pay ken a jonko linŋe karto bane su ga di paquet nu segi wa noxon. A do selinelli jura. I da ken xarte xa dangan nan cuxulante ga na tan karto bane su ga di awa paquet nu tumme wa noxon. Gumane Online Business yalli te xa kiden. Ke kunda kitane na maxa njaxal nanta kitane minne. An ga duna tonko kuna xa dibe su. Ku numéro nu be haygeni kammo kede ku. I hayta, an ke ŋa jamane be, an na ken numba ŋutu bakki noxon. An na xiri, an na ti, Gumane Online Business yani ba, a wa ɲimina ŋa, gella ŋa Gambia noxon, sere kunda saxa xore ke noxon di, xiri an di wa me walla no. Walla an ga ti basen tundu ke, base imme debi noxo ke di. Walla an ga ti a kantoro banŋe, walla an ga ti wullinu banŋe, kantoro hay keni, koyna ba noxon. An ni konkono ŋa ni, an di wa digamu dome, i na, i ni i jonkonun ko an danŋa ni, an ŋi kitana moxo be jiwe kitte kamma, i na ken xa ko an danŋa ni, jonko maxoto, tamare ŋanu ŋa ni, selinel jura ŋanu. Awa le kurma da billa kontona, an billa tini o, awa n ke ma mugu hane an da mugu de. Bitan konte an toxo sun xason na, an ga na tira, an ga duroxoto ta, an ga n xallun kitana. Ken baxati, Gumane Online Business, i na ke xeeri daga na tindo tamare no selinelli jura. I wo xa dangan Gambia, a do Gambia sellanci. Numéro nu ku hayta, an ga kumpa ŋa bakkandi jiwe kitte kamma, i na ko an danŋa ni, i na pirinu ko xa ko an danŋa ni, bana su piringa jade be, i ni ko an danŋa ni, a ni wene, ne, ne. Allah ganda sun xason ke ando da ga jamano xeer noxon di. Gumane Online Business, a wo da xa bismillah, xa xaru tiki xeeri xore, na xeerin tintondi gata muslimo ŋa, Allah ganda ke ɲa. O ra kiya ko nanti be su ga na nan xaw ɲaana xeerin tintondane kata muslimo lemmu ŋa. An na ɲa latondana bakka bone, na muslimo laton bakka bone. Awa Gumane Online Business, kulli te xa daga te xeeri ŋa de. Tamare do selinelli jura, xawru katti ya kurma jiwe kitte kamma, iri bila ga ɲimina xay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها.